Kadom Nelly Samson Theron APHLC Law Secretary Ahin Pen Jasemet Karlitang Akihai Khayanok Be Media Singlek The Ahemasor Asomar Lapen Asar Pisar Boraphan isi ning kapathe mate nilin ning kamathalam nale tum hemisi phantanang che thaning tung lapen Karbi Anglong arat phantame che thaning tung athe alangli nonapor council ke chari ke chok che pena jok amek ke jang mana jok alangli labangso ki sung cetong te aprang tame Karbi Anglong Autonomous Council akathe ke ding ke jatum phandame alangli chuning rilo Ladakh police force tame ong e lapen hadak warsai hadak ke doja phan kasik sak polaposon che than era phitame tim Karbi Anglong achekrong akhai tuliram rong hang anno kang thong lapen am mek kawe ka chekrong lasining duglo nonapor alangli Karbi Anglong mate methang along ri long pat Cherai konvek nangji pu kamat hadam kipar sik pena jok alangli methanga pranda me dam nanglo laka nili tum stame ning duglo nili jung na me ning duglo lasi nili tum thangda nangli tum phan pimowe pijio thekte stame isi nangli tum phan ning ke pathe dam ke lahen lo hemisia phan achor phan stame lapen asar pisar bura lapen don rap tum phan andame itum ning ke thepene dopon lo nang lapen kewang jilang arni dame mesen laposonsi ke boche pon thekji phan le itum arna mado hai aphan dame hirjumi chohang pon bom lo nang pusi nilihin pen tuning ripon lapen adun thunili karjukang tung lage tim Karbi Anglong Ladakh constituency kora trokdo MAC EM lapen nangli akhai tuliram ronghang nangli CM lo lapen non council along medoma lang phoma phopema Karbi Anglong atok ano towar doma awema school ahem lapen osomar tum kopuson si loka thek nangjima asona mung do andame nangli sikilang nangja banglo tangte nangli non nangli phanar julang nangli tum bangkora trok MAC iam tum konalo ka kacepatulap adim dam lo haladak mukro po adim long haladak incident ke pholong nangli tum paleloma tim Karbi Anglong pen adun thuneli arjuing tung Karbi Anglong along bang pli MLA tum ka chotoy dundo dakpen akhai Rup Singh Teron akhai Dor Singh Ronghang akhai Bida Singh Leng lapen akhai Dr. Nomol Momin nangli tum ko nadlo ka cepatu klip nonapor Karbi atom akit dukisung nang mek cek ema nang tum theklong lema nonda nangli somar nangli korte le lason a incident phopote nangli tum ningreng mesen jima nonapor labang reply nang pithani liphan nangli tum hem tu nang bom belason inut ba ke phopu dokok polotangte nangli tum ningarong jima nonason nangli tum reply nang pitha Dr. Nomol Momin, you know the situation of Karbi Anglong, what is going on, what is happening here in Karbi Anglong regarding in the border areas.
Therefore, you are the representative of Karbi Anglong. The Karbis, the tribal peoples, they have elected you to govern the areas. So as of now, the so-called Team Karbi Anglong and the other leaders of BJP, they are keeping quiet. They are hiding somewhere. So I wanted to know, you have to give reply this to the entire Karbi Anglong. The peoples of Karbi Anglong wanted to know that why the BJP, they are keeping quiet. Dr. Numol Momin apuni kora se etia. Karbi Anglong apuni gom poa nai ki suli ase yat. Apuni kod lukai ase etia. Bang ke thoma MLA tum nang tum do thulang. Aki hai bida singling. Konalo nang li ka cepatu yo nona por. Nang li inut MLA. Cicini ni ma MLA duty. Rup Singh Teron. Nang li ta inut MLA lo nang li duty cini ma cini ne. Lapen aki hai dorsing rong hang. Nang li ta inut lo MLA. Nang li tum a duty ko puson si ke claim ke dam nai ma cini ne nang li tum. Nang li tum ar pu ang hoy MLA pu kachi puda nang tum therak nang ji. Nang li tum si law and order hem fulo. Nang li tum si ground report nang tum visit dam nang pohla dak. Ko pis ka cheplang ma, ko son ma. Ki duk ki sung dat ke boy da tum phan. Hala ke phovek hala dak Bida Singh lekthe asar pi asar bura tom aphan don rap tum phan. Nang li si ning pa the dam na ya porlo no nang li tum. Ko na si nang li tum ka chepatu lab lo. Nang li tum election apor rong wang po Innova ador ke so Scorpio gari man nang chithap po nang li tum ki duk kila ka tum phana nang tum vote amendment pa lupo la si non li nar joing tung nang li tum Innova ang jin si kisis dat ma adang si ke pamchar dat lo ma mate start te dat lo reply nang pithala nang li tum gari nona por pamchar dat ma jong si pamchar det polotang te adang bob dak polotang te pini pin napang bong grace long pon la repair damo adang thon serang la lapen jong si nali tomagari plur plate det polotang te pini pin napang bong pini pin nap kali non le nang tum hem do ponde non mat grace pon ra nang tum hala nang tum Innova Scorpio bang nang tum adak repair damo mekanik tum long grace long Lapen jong si nang tum nang ning ki hanga teng pen ka phere pen dama he ground report visit dama he pulote nang li tuma Innova Scorpio adang chehe lamut pini pen plang ple de vekri nang li tum lahai gari ki duk kila kata atum aphan tum pajok lupo pal lompo election apor nang tum rong bang po bahari ke thek apor ake thek ason nang tum nang chikrong kumar ne a party penta dam de pila hoda ground report long patumi nele tum APHLC pen dam lo hoda visit dam lo ground an ke pele ne de lo administration ben nang ke khanga join ning duk piglo nel tum ta sidame non nel tum lo toxic district administration atom phan lo pele si nel tum jointly public meeting tame nel tum hadak do po pusin tum chingwai te kang lo lapena tumi tame tum do elo chomang khasi asongja po tum pen hadak Karbi rong sar hem nil tum ingni sar sinil tum hadak ching vai te kanglo labang ka soluk sodak ave der nang ji lapen ing sam jin pensil adak tum ke do aprang penil tum dak ke do tang tum an mang ke do thib nang ji Karbi khasi tum chelang selet der nang ji pusinil tum haladak lam tame ching vai te kanglo tang de pini nang tum ke thek a chekrong tum MLA ku pya phan lo la alek chi lo phan ma MLA he nang than tha bang pli MLA tum da Dr. Numol Momin apni kok মানে MLA তো কিহৰ কাৰণে মালা পিন্ধিবৰ কাৰণে MLA আপুনি বোকাজান সাব ডিভিজনৰ পৰা আপুনি কন্টেষ্ট কৰিছে নেকি আপুনি এতিয়া এটো ৰিপ্লাই দিয়ক লাসো চিং থিথে আচু চিং টিপতে পোলা ৰূপ সিং তেৰন নাং লিতামে নাং মেক প্ৰাং লমা প্ৰাং প্ৰে নন লাবাং আৰন ৰে আলাম থাংবাক বে মুন থিথে প নাং তুম নিং জেদন প নন লাসি নাং লি তুম
nona sonson electera tum jongsi cepatu clip nang ho ching puha he nang mek prang dunde polote komal hoda ka visit lang ke cetherak nai nang tum lasi hadak jongsi paledam hai he paledam up e polote nang le tuma dor ke so a gari la Innova Scorpio pine adang ci plok lamu adang ci plok ra adang choyor lamu ale avelo nang le tum phat nang cikita kar biang long ratum आप एलो प्लांग प्ले बोलते हैं नंगले तुम MLA पेंता ची रिजाइन ला मोय ला पेन ला टीम कार बियांगलोंग पुनांग तुम कच्ची पुबर आ टीम कार बियांगलोंग तुम ता प्लांग प्ले लो नंग तुम ता सिया मार पुबेना ची ओनोन ला पेन EMMAC चेयरमैन ला पेन डिप्यूटी चेयरमैन पेन अंत में नंग तुम आर पुची ओ ला मोय प्लांग प्ले लो नंग तुम नोना सोना की दुकी सुंगला नंग तुम ग्राउंड रिपोर्ट लोंग दाम दे बोलते कमेंट तुले तुम के दाम लांग के चेथेराक था टीम कार बियांगलोंग ला पेन ला MP MLA तुम MP da kon nada dene theklong le ang nimang nam da be ar jege theklong a phialam lo kon nane ke dona chini ne no anda ardu mine tum ground report arjulo ko marne tum wang lo ma dak nang visit lo mapu ma jukta wang belang sar pu se dak nang than nane tum fere do escort ponon hada nana police tu kopia phalo comment tu la kam ge wang lange escort ponon nang tum thamak be a meeting lo ne ge gari humni hum thom police ton thom escort pa chejeng bon pon nane tum ke ponthek hadak people lo ponthek se de ji nona sonson lasi ning duk pikalam nili akhai khenok be bus nili hin pen hok pondet po Vidya Singh lekthe tom bantame nili tum thang pi jo thekhe satame don rap la pen achor somar tom phan kado ka be phanda nili nangli tum phan ning ching duglo nona por nangli tum ning duk ning oi sitame ning chipathe pon rap rap lo na la pen ke wangjilang arni bangke li tum ekdom claim pon pe me po busi ning nangli tum phanda me chuning rilo la pen la Vidya Singh lek thesta me non khe det long ri long par phansa cham ke dam lopot alangli ki thinang ko kela ke methang det long ri ajoine se ki thilopot council pen a hemasor achor phanda me voreng pipon vek nei posineli so dak pen council Karbi Anglong ke jatom phan nili chuning report la hanlo la si kado kabe solang do arat Karbi arat tum tame ilitum alidar asongja po songja pitum ke thek thek ke plang play ka chini ne ka phere phone posi ilitum adet along ri ke nonda virbom lo lasi ke wangjilang hor ilitum lason kachekop dop alidar to mai tum kangbai bede je phansi chuning rilo la ke political issue punal tum mathari nona son ke ruling atumle dam de te komal hoda ke dam lang ke nilita ning duglo nili korte phangla son incident folok polate nilita ning duk pigji bak kapre iltum Karbi Anglong arat tumta komania korte komania mu komania iga phana son si la son claim that polate ning duk de jima nangli tumta duk vekji lagi la si ilitum un anben cherabon sinang Karbi Anglong ke theki ding atum phanda nili chuning rilo itum un anben bor isi ilitum cherab dunang ahokpet akang sai kilong je phan la pen la voreng sitamila apran ke dam nang ko kabang allar achor phan sitami itum allar bange pipon vek nei posi nili tim Karbi Anglong phanda so dak pen pachini lo la pen ke theki ding atum phan MP MLA atum phan lam the pachini thuke la lo nangli tum nona por kache patunang ja por kalilo nar je cepaklang serak nang ponang tum kali temo nangli tum phan Karbi amade Karbi Anglong ara tum nangli tum phan ning oi lakila cema thap minut nili labang so video lake laki povek ahem pu la pen Karbi Anglong arat la pen tim Karbi Anglong MP MLA atum phan ansi nili la pithi hek pen selam pondo asinili lam the piding oilo la pan than sinili lam theng tun koklo kardom